e, anhte hpe e, Karai a mungga hte e wenyi n shawn shat, karan kachyan na matu, tsawra hkungga ai anhte a sagu rem wa hpe e ahkying aten jaw sai hku re. Anhte dai bat lang mi bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe karan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte laning mi jan, matut manoi anhte n-gun la ai, anhte bu hkawm laika i lai wa sai bat hta ngut sai, ngu na bya anhte ginchyum kalang mi bai, anhte sharin na ra ai lam ni hpe anhte madat hkam la ngut sai ri, ngu ya dai bat, July 23 kaw na gaw, anhte tara jahprang laika de bai hpang wa na re, ngu tara jahprang laika, gade na na re gaw n chye ai, rai timung n na na re, ngu i, hpa majaw nga yang, tara jahprang laika nga hte maren, Mawshe gaw kalang mi bai Israela amyu sha ni hpe tsun ai, shadum ai lam ni re majaw, i, anhte daw kaba 1 kaw na 34 du hkra nga ai. Ndai hpe anhte bung ai lam ni hpe ginchyum ginchyum re nna, dai kata kaw na anhte sharin la ra ai lam ni hpe madung dat re nna, karan kachyan mat wa na re ngu. Anhte tara jahprang laika, i, English hku gaw Deuteronomy nga i, Deu ngu gaw lahkawng rai nga, nomy ngu gaw laws i, second law i, nambat lahkawng lang ngu na tara, lahkawng lang bai jaw ai tara ngu na mai tsun ai i, shi a Hebrew lachyum gaw ga ngu ai re, da, ga i, ya ndai lahkawng lang ngu na tara nga timung, mayat tsun ai hte maren, i, tara nnan gaw n rai nga. Mawshe shi ya asak 120 ning du sai, i, Karai Kasang jaw ai Hkanan mung de shi n lu shang na re mung, shi chye sai. Rai timung, shi gaw Hkanan mung de shang na, the new blood, i, new generation, i, ban ningnan ni hpe kalang mi bai shadum ai lam rai nga. Hpa majaw shadum ra ai i, nga yang, malap kau na tsang na, i, hpa hpe malap kau na tsang na rai i, tara jahprang laika daw kaba 1 kaw na daw kaba 4 gaw htaw lai wa sai aten hta, Egutu kaw na Karai Kasang Israel myu sha ni hpe shalawt la ai, Hkanan mung shang wa na hkyen hkyen gaw, i, marai 12 kaw na marai 10 a n kamsham ai a marang e, nanhte a kaji kawa ni, nam kaw shaning mali shaning tup, i, bu hkawm ai rai timung, si na n kam ta ai, i, dai zawn e shut ai lam hpe kalang mi bai n byin na matu, Mawshe gaw ya Hkanan de shang na, new generation ni hpe shadum ai lam re, i. Dai majaw tara gaw bung ai, tara hpe hkam la ai, ban ni gaw n bung mat wa sai. Lai wa sai ban ni yawng ngam ta sai, ya shang na ni gaw ban ningnan ni re. Ban ningnan ni re majaw, shanhte a kanu kawa kahpu, kaji kawa ni yawng si htum mat wa sai re majaw, lai wa sai aten hta hpa byin mat wa ai ngu hpe, chye ai masha ni mung lawm na, n chye ai masha ni mung lawm na, chye ai masha ni mung yawng chye yang she chye shana, i, malap mali ai lam ni mung law law mai byin wa sai re majaw, ya shang na hkyen hkyen re, i, Israela amyu sha kashu kasha ni hpe Mawshe kalang mi bai htet ai lam re, nanhte Karai Kasang jaw ai lamu ga de shang sa na re, shang ai shaloi dai lam ni hpe hkum malap yaw. Dai majaw, anhte tara jahprang laika, daw kaba 1 kaw na daw kaba 34 du hkra nga. Ya dai ni anhte daw kaba 1 kaw na daw kaba 4 gaw, lai wa sai 40 ning tup, kaji kawa ni a shut hpyit dai kaw na, i, nanhte prat a matu sharin la ra ai lam ni nga ai, ndai lam ni hpe hkum lap. I, dai ni dai hpe anhte hka ja na re. I, daw kaba 5 kaw na daw kaba 26 gaw, lai wa sai aten hta nanhte a kaji kawa ni hpe Karai Kasang jaw da tara, ga shaka, ga sadi nga ai, dai ni hpe mung hkum malap. Dai gaw daw kaba 5 kaw na 26 daw hkra rai nga. I, daw kaba 27 kaw na 34 gaw, nanhte a shawng lam hta mung, Karai Kasang nanhte a matu kaja dik htum ai lamu ga, kaja dik htum ai amyu tai na matu, Karai Kasang jaw chyalu re, Karai Kasang hkyen da chyalu re, ga sadi nga chyalu re ngu hpe mung, hkum malap ngu ai lam ni hpe tsun ai lam mahkra hpe tara jahprang laika ngu na tsun ai. I, dai majaw, tara jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 12 ya ga baw la da ai gaw, tara jahprang laika a ginchyum rai nga ai, ahkyak dik htum ai chyum daw re. Egutu mung hte da mayam nta na, nang hpe shaw woi wa ai Yehowa hpe nang malap kau n ga, sadi nga u. I. Kaji kawa ni lai wa sai ten hta shut hpyit ai lam ni mahkra kaw na, kalang bai nanhte hkum shut sanu yaw. I, kaji kawa ni shut ai kaw na, nanhte n shut na matu kalang mi bai, sharin na lam hpe sharin la re na, Hkanan mung de shang sha manu. I, daw kaba 1 kaw na 4. Dai jang ga kaji kawa ni hpe Karai Kasang gaw, i, tara jaw da ai, ga shaka jaw da ai, ga sadi jaw da ai, dai lam ni hpe mung nanhte n mai malap ai. I. Mayat tsun ai kaji kawa ni a shut hpyit mat sai lam gaw, lai mat wa sai. I, past tense rai nga. Lai mat wa sai lam gaw na anhte sharin na ra ai lam ni nga. Dai hte maren sha re ya, Karai Kasang jaw da ai ga sadi hte maren nanhte matut na hkawm sa ra ai. Ya yang na aten, present, dai hpe mung nanhte n mai malap ai. Hkawm sa mat wa ai aten hta mung, nanhte hkrum hkra wa ai lam mahkra hta mung, nanhte myit daw na lam n nga. Kaji kawa ni hpe Karai Kasang gaw ga sadi nga chyalu re, lamu ga hpe jaw chyalu re, Karai Kasang lajang da chyalu re, Karai Kasang a nanhte a matu kaja dik htum ai lam hpe galaw da chyalu re ngu hpe myit mada na hkawm sa mu, dai lam hpe mung hkum mala. Dai majaw, tara jahprang laika ginchyum mahkra hpe ga si langai sha de tsun ga nga yang, Israela amyu sha ban ningnan ni e, nanhte lamu ga nnan hte kabye shang na hkyen sai, nanhte a labau hpe hkum malap, dai re, nanhte a labau hpe hkum malap. Dai yang ga san nga na re i, labau hpe malap yang hpa byin na taw? Asan sha rai nga ai. Israela amyu sha ni labau malap yang Karai Kasang mat na re. Hpa majaw labau malap yang Karai Kasang mat na ngu na sara lu tsun ai. Ya anhte lai wa sai, npawt nhpang laika, pru mat wa ai laika, jaw jau laika, tara jahprang laika, ya tara jahprang laika i, bu hkawm laika, ndai ni mahkra gaw, Karai Kasang lajang da ya Israel myu sha ni a labau rai nga. Ndai labau ni gaw Karai Kasang a lam hpe anhte mu lu. Dai majaw Israela myu sha ni nanhte labau malap yang, Karai Kasang hpe mung nanhte shamat na re. Dai majaw nanhte labau hpe hkum malap, labau hpe malap ai shani gaw Karai Kasang hpe mung nanhte shamat malap kau sai re majaw, Karai Kasang byin da shangun mayu ai, Karai Kasang lajang da ya ai amyu kaba mung nanhte tai wa na n re. Mungkan ga ntsa nanhte grin wa lu na n re. Dai majaw nanhte labau hpe hkum malap, dai re. Dai majaw dai ni anhte Israel myu sha ni htaw Egutu kaw na pru wa ai kaw na, ya Hkanan mung de shang ai ahkying ten du hkra, Israel myu sha ni ram na, n-gun ja na, hpaji chye na n rai nga. Ya Hkanan mung de lu shang ai lani mi amyu kaba tai na, ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a ga sadi chyeju san san re. Dai majaw ndai ga sadi chyeju lawm nga ai labau hpe malap ai shani gaw, nanhte mung amyu kaba tai wa na n re ai. Dai re. Dai majaw, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang Egutu kaw na shalawt dat ai gaw, ngai galoi mung tsun tsun e, nanhte kam ai shagu nga sanu, ngu na dat dat ai n re. Amyu langai hku na grin nga lu na matu, Karai Kasang yaw shada ai lam nga. Dai hte maren sha re, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe Hkanan mung de woi wa ai ngu gaw, Hkanan mung de shang na matu sha re, Hkanan masha tai na matu n re ai, grai ahkyak ai dai. Ya dai ni anhte America du mat wa ai, i, American tai yang rai sai. Karai Kasang anhte hpe American shadu ai gaw, dai yaw shada lam n rai nga. American de du na matu Karai Kasang lajang ya ai gaw re, rai timung, American tai na matu gaw n re ai. Israela amyu sha ni, nanhte sadi mu, dai re. I, dai majaw, ndai Israela amyu sha ni a labau hta, yanhte galoi mung, anhte kanu kawa ni hpe shadum shaga ai ma ni a bat di hta anhte galoi mung hti hti re. Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na 9. I, Israela amyu sha ni e, na la mu, madat la u. I, galoi mung shanhte shada da shadum ai, Shanhte kraw hta shanhte bai shadum la ga ni rai nga. Nanhte a kraw hta nanhte hpa gun da ra i? Nga yang, nanhte hpe Egutu kaw na shalawt wa ai Yehowa Karai Kasang ngu ai gaw langai sha re, dai Karai Kasang hpe sha nanhte nawku ra ai yaw. Dai Karai Kasang hpe sha nanhte myit masin n-gun ntsa mahkra hte tsawra lu na re. Kaga hpara shaje n nga ai. Karai Kasang ngu langai sha nga ai. Dai hpe nanhte myit kraw kata kaw gun da ra, gun da ai kaw sha n ngut dai. Nanhte chye ai zawn, nanhte a kashu kasha ni mung dai hpe chye na matu, dum nta hta dung nga ai, rawt nga ai, taw nga ai, hkawm nga ai, lam ntsa hta rai timung, ndai ga hpe, ndai labau hpe, nanhte a kashu kasha ni hpe tsun dan u. Anhte labau ngu gaw n tsun ai na yang i, shai wa ai lam ni nga, malap wa ai lam ni nga. Karai Kasang yaw shada ai, yaw shada lam madung kaw na n shai mat wa na matu, ahkying ten shagu shadum na matu tsun ai ga rai nga. Dai sha i, dai sha n re, Israela amyu sha ni, nanhte nga ai nta chyinghka, mare chyinghka, nanhte a lata, nanhte a lahtan kaw, ndai chyum daw ni hpe shakap da mu. Nanhte hkawm shagu, sa shagu, du ai shara kaw mu na matsing na matu, galaw mu. Karai Kasang hpa majaw daram du hkra matsun ai rai. Amyu langai grin nga na matu, amyu langai grin nga na matu, Karai Kasang a ga sadi, Karai Kasang lawm ai labau gaw ahkyak ai, ngu ai lam hpe Israela amyu sha ni a labau hta anhte mu lu. Dai majaw dai ni, anhte shaning shagu i, KBC masat nhtoi galaw ai, KBC USA i, Michigan KBC masat nhtoi ni galaw ai, i, kaman lila galaw ai n rai nga i, anhte a yaw shada lam madung hpa re ngu hpe, anhte kachyi kajaw chye ai ni mung grau na chye wa hkra, n dum mat sai ni hpe mung bai shadum, n chye ai ni hpe mung bai hti dan ai lam rai nga. Dai ni anhte KBC gara hku byin wa ai, anhte galoi mung na ga i, Karai Kasang a marang e anhte hte pyi n chye taw, American 3000 jan, mai 3000 jan wa nga ai sasana sara kaba ni hpe dat ya ai, shanhte a marang e Karai Kasang gaw kaji kawa ni hpe makam ngu ai jaw ya ai, ndai makam hkringhtawng kaw noi re na, anhte amyu sha ni gaw nsin kaw na nhtoi de du wa ai. Dai hpe malap na matu, nhtoi galaw. Dai na maren sha re, anhte KBC USA ginwang ya Michigan KBC nhtoi, shaning shagu anhte galaw ngu mu, anhte nawku hpung a yaw shada lam, anhte hkum anhte bai dum na matu, anhte a kashu kasha ni hpe mung anhte hti dan na matu, galaw ai lam ni re. Anhte a yaw shada lam gaw American du timung, anhte makau gaw Hkristan makam ni law law nga na re, i, grau kaja ai zawn re makam ni mung nga na re, rai timung, anhte hpe dai ni masha shabyin ai gaw, nhtoi de woi wa lu ai gaw, kaji kawa ni a makam re ngu ai hpe, kalang mi bai shangang shakang ai lam ni rai nga. Mayet na yaw shada lam madung kaw na, anhte n hprai mat na matu, ndai nhtoi ni hpe galaw ai lam re. Ya Israela amyu sha ni hpe Mawshe shadum nga, Karai Kasang a yaw shada lam madung kaw na nanhte n mai hprai mat na matu, labau hpe dum ra ai, labau hpe n mai malap kau ai. Ya dai ni anhte American kaw grai mying kaba ai Harvard University ngu nga ai, nkau mi du ga, grai gumhkawng ai, dai ni gaw grai liberal byin mat na i, grai lam sep kawp n tsun mat sai. Rai timung, lai wa sai, 300 ning jan hta ndai Harvard University nnan hpaw wa ai ngu gaw, dai aten hta thaw England mung kaw na hprawng pru nna i, atsawm n nawku nna, wang lung wang lang n lu nawku re nna hprawng pru wa ni de da ai nawku hpung rai nga, jawng rai nga, daksu rai nga, ndai daksu kaw na shanhte a madung yaw shada lam gaw, i, anhte sasana, i, kabu gara shiga hkaw tsun ai sara kaba ni law law pru wa na matu shut e chyin ya ai daksu kaba rai nga. Rai timung, ya shaning la na byin mat wa ai shaloi, dai ni Harvard University de sa yu yang da, makam hte seng ai kumla hpe pyi mu lu na yang mat sai. Shaning 300 ning jan mat wa ai hpang, tsun mayu ga gaw, galai shai ai lam ngu gaw, kalang ta shani shana galai shai mat wa n re. Rai timung, aten na wa ai hte maren, ndai lam hpe anhte galoi mung n tsun taw nga yang, n shading taw nga yang, Mayat yaw shada lam madung gaw, gaung wi gaung wi galai sha ai kaw na, gaung wi gaung wi mat wa ai de du wa ai, ngu ai sakse gaw, dai ni anhte mu nga. Ya dai majaw, dai ni anhte American du timung, anhte grai kaji kawa ni a makam hpe anhte woi shaja taw ai ngu gaw, dai rai nga, i, n woi shaja yang, gaung wi nya, nya, nya re kaw na, galai, galai, galai sha re kaw na, hpang jahtum, mat ai de du wa chye. Mat ai de du wa chye. I, Myen hku tsun ga nga yang i, ပြောင်းရင်း ပြောင်းရင်း ပြောင်းရင်းနဲ့ နောက်ဆုံး ပျောက်သွားတဲ့အဆင့်ကို ရောက်တတ်တယ်။ Dai de n du na matu, Israela amyu sha ni hpe Mawshe bai shadum ai, yaw shada lam ningnan, yaw shada lam madung gaw dai re yaw. Ya, daw kaba 1 kaw na 4, kaji kawa ni shut pyit ai lam ni nga ai, anhte sharin na na matut na hkawm sa ga. Ya dai hpe tsun yang, nkau mi, i, tsun na lam ni nga ai, i, dai ni, anhte gaw dai ni Madu Yesu Hkristu hpe she lu sai gaw, i, labau ngu n ahkyak ai law. I, ga shaka dingsa ngu gaw, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe jaw ai tara ni she re gaw, ga shaka ni she re gaw, anhte dai ni gaw, anhte Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a chyeju kaw she asak hkrung sai. I, chyeju a marang e she anhte lawt lu ai re. I, Yesu a marang e she anhte htani htana asak lu ai re. I, loi loi tsun ai lam rai nga. Anhte chyeju hte lawt lu ai n jaw i jaw ai. Madu Yesu Hkristu a marang e htani htana asak lu ai i, lu ai re i, n jaw ai i nga jaw ai. Rai timung, Madu Yesu nan tara n ahkyak ai, tara n nga ai, ngu na Chyum laika gaw n tsun ai. Madu Yesu hpa tsun ai? Tara ni hpe jahten na matu n re, ndai tara ni mahkra hpe jahkrum tsatsup na matu rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu ga shaka ningnan de du wa, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hta, anhte yawng chye 40 ya tup htaw bum ntsa kaw Satan a agung alau hte katut ai shaloi, Satan hpe bai, Satan a ga ni mahkra hpe bai dang na matu, Madu Yesu lang ai ga si ni mahkra gaw tara jahprang laika kaw na rai nga. Satan wa nang shak kaw si n re i, nung kaw na muk galaw dat u. Madu Yesu hpa tsun ai, masha gaw muk hte ya asak hkrung ai n re da, Karai Kasang a n-gup kaw na pru mapru mahkra hte mungga de asak hkrung ai re. Tara jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 3 hpe tsun nga. Dai sha, n-ga na wa Karai Kasang a kasha nga ai gaw, htaw Htingnu kaw na gumhtawn jahkrat dat u le taw, Karai Kasang pawn la na ra ai. Satan a agung lau Madu Yesu hpa tsun ai, Karai Kasang ngu ai hpe gaw anhte chyam dinglik lu na n rai. Tara jahprang laika kaw na Madu Yesu la na tsun nga ai Satan hpe dang hkra. Hpang jahtum tsun ai i, Satan nang mu ai mahkra hpe, sut rai ni hpe nang hpe ngai jaw na, ngai hpe sha nang nawku u. Madu Yesu hpa tsun ai, Tara jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 13 kaw na, Karai Kasang hpe hkrai sha ngai nawku daw jau na re. Ndai lam ni hpe yu yang, i, Madu Yesu na mung Yuda amyu re majaw, kaji ai kaw na, Mawshe a tara ndai Tora ngu ya, dai ni anhte hkaja ai laika buk manga hpe atsawm sha chye chyalu re. Ndai tara hte asak hkrung ai, dai tara hte tinang a prat hpe gaw gap ai tatut hta, ngu ai lam hpe anhte mu lu. Dai majaw Madu Yesu hpa tsun ai, dai tara ni mahkra a ginchyum, tara kanu 10 yawng a ginchyum gaw langai sha re da, Madu Yesu gaw. Karai Kasang hpe anhte a myit masin hkumhkrang mahkra hte tsawra u. Gara kaw na tara re, htaw shanhte kaji ai kaw na, shanhte hpe kanu kawa ni dawk bang da ya ai tara jahprang laika kaw na, lam ni rai nga. Mawshe hpe lang na Karai Kasang shanhte hpe matsun ai ga si ni hpe lang nga. Dai majaw, Madu Yesu gaw, tara kanu 10 a ginchyum langai sha re, Karai Kasang hpe tsawra nna, 10 equal to 1 nga tsun ai i, ndai chyum hpaji ninghkring ni gaw. Rai timung, Madu Yesu gaw dai hta, dai kaw n jahkring ai i. Karai Kasang hpe tsawra ai zawn, nambat lahkawng na a htingbu wa hpe mung nang hte maren tsawra u. Dai majaw tara ngu gaw 10 equal to Madu Yesu a matu gaw 1 re da. Rai timung, Madu Yesu gaw 1 equal to 2 ngu ai lam hpe tsun ai. Tsun yu ga gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu nan i, Karai Kasang jaw da ai ga shaka tara ni hpe jahkum tsatsup lu ai wa re. Mungkan ga ntsa hta mung jahkum tsatsup lu ai shi sha nga ai. Tara ngu ai ahkyak ai lam hpe tsun nga ai. Dai majaw Israela amyu sha ni nanhte Karai Kasang ga sadi tawn da ai hte maren grin nga lu na matu gaw, dai tara ni hpe n mai malap ai. Rai timung, rai timung, Karai Kasang tsun ai, daw kaba 1 daw kaji 6 kaw na 7 kaw hpa tsun ai i, ngang dai hku tsun ai. Sina bum lagaw kaw Israela amyu sha ni hpe laning mi jan Karai Kasang ga shaka tara ni jaw ai. Shang wa shangun sai, n kam na bai kayin ai, dai bum lagaw kaw, nam maling kaw bai kayin ai. Karai Kasang hpa tsun ai, Yehowa gaw da Hora bum npu kaw nga nga ai, Hora bum ngu gaw Sina bum hpe tsun ai rai nga i. Anhte hpe hpa tsun ai i, nga yang da, dai hku tsun ai da, nanhte da ndai bum e nga ai gaw ram mat salit dai. Ndai bum ngu gaw Sina bum hpe tsun ai rai nga. Nanhte ya Sina bum lagaw kaw nga taw ai gaw, nanhte nga ging nga ang ai daram nga ngut sai. Ya nanhte rawt na aten du sai, Hkanan de. Tsun yu u ga gaw, nanhte hpe ngai Egutu kaw na woi wa gaw, Sina bum lagaw kaw chyu nga taw nga na matu n re, Hkanan de shang na matu re. Maga mi hku bai tsun nga ngang, Sina bum ngu gaw tara jaw ai rai nga. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe tsun nga, nanhte hpe ngai woi wa ai gaw, tara npu kaw sha asak hkrung na matu n re ai, makam hte nye a chyeju lamu ga de kabye na matu re ai. Lani mi Madu Yesu Hkristu pru wa na, ngu ai lam hpe htawng madun ai lam rai nga. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai, Karai Kasang gaw da tara hpe Mawshe a marang e jaw ai. Dai tara hte Israela amyu sha ni Hkanan mung lu shang ai, n lu shang ai. Hpa hte sha lu shang ai, Yawshu a makam hte sha Hkanan mung de lu shang ai. Kalang tsun sai i, Yawshu ngu ai shi a lachyum gaw Yesu ngu ai rai nga, Madu Yesu Hkristu a kamsham ai a marang e, anhte tara de lu shang ai. Karai Kasang a tara gaw tara re, n hkan nang yang, n hkan nang ai hku Karai Kasang yawng lajang da chyalu re. Israel amyu sha ni gade shakut timung, mai byin na lam n nga. Dai majaw ndai tara ni mahkra hpe jahkrung sutsup lu ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e, Hkanan mung de lu shang ai. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte tara, tara ngu tsun ai shaloi, i, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe Egutu kaw na woi shalawt ai. Kalang ta, i, Hkanan mung de woi jashang mai, hpa majaw Sina bum lagaw kaw Karai Kasang tara jaw ai rai, ga shaka jaw ai rai. Myit chyu na lam nga, myit chyu na lam nga. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte tara, Karai Kasang a tara gade ja ai ngu hpe n chye yang, dai tara ni mahkra hpe jahkum sutsup ya ai Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe mung anhte chye na na lam n nga. Madu Yesu Hkristu chyeju gade kaba ai ngu hpe chye na lu na matu, dai ni anhte tara ngu ai hpe anhte asan atsawm sha chye ra. Tara ngu ai hpe chye yang she, Madu a chyeju hpe anhte chye na ai, manu shadan ai, manu shadan ai. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte gaw chyeju wa asak hkrung taw nga ai tara ni n nga sai. Loi loi tsun ai lam rai nga. Nang dwi ai ngu ai, i, namchying hpe, nang shum ai ngu ai namchying n chye ai sha, nang dwi ai ngu na gara hku n mai chye. Dai hte maren sha re. Karai Kasang a chyeju kaba ai, Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw kaba la nga ai ngu hpe chye na matu, Karai Kasang a ja la ai tara, gade, i, anhte hkan sa hkan nang ra, n mai shut ai ngu hpe chye ra. Dai hpe chye yang she, dai zawn e ja la ai tara hpe jahkum sutsup lu ai, ya ai Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe anhte lu chye ai. I, dai majaw anhte hpe tara hpe hkan na matu gaw n re. Rai timung, chyeju hpe chye ai, chyeju hpe manu shadan chye ai wa asak hkrung lam hta, tara hpe dingtaw hkan nang ra ai, ngu na n shatut ra. Jahpring chyalu rai nga ai. Jahpring, dai majaw Karai Kasang gaw tsun ai, nanhte hpe ngai Sina bum lagaw kaw prat tup nga na matu woi shapru wa ai n re ai. Nga ging nga ang ai daram gaw nanhte nga lai wa sai. Ya, nanhte Hkanan de rawt na matu aten du sai. Dai re. Dai majaw, dai ni, dai Tara Jahprang laika daw kaba 1, kaw na daw kaji 4 du hkra yu ai shaloi, i mayat tsun sai. Karai Kasang a tara ni hpe chye ai, Israel amyu sha kaji kawa ni hkan nang ai i, kaji kajaw hkan nang masu na hpang jahtum gaw, kaga ga, i, kam ai hku bai asak hkrung ai. Dai hku bai hkum byin u, ya, new generation ni hpe Mawshe shadum nga. Rai timung, anhte yawng chye hte maren, dai ram shadum taw nga ai, Hkanan de shang mat wa ai Israel amyu sha ni, kaja wa Mawshe shadum ai zawn, Karai Kasang a ga hpe madat na asak hkrung ai i? Aten du shaloi bai shut ai, Karai Kasang hpe n le ai, Karai Kasang hpe malap ai, kam ai hpara hpe naw ai, Karai Kasang a man kaw n se n sa galaw ai, taw, galaw ai hte maren Karai Kasang ari jaw ai a marang e mayam yam ai prat de hpe du mat wa. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai mayam yam ai prat kaw na bai hkye la ai. Dai rai nga, dai ni Karai Kasang a chyeju, Madu Yesu Hkristu a chyeju, anhte gaw lu hkan na gaw n re, gade shadum gade tsun timung, i, anhte kamsham ai ni gaw, i, jaw dat, shut dat, jaw dat, shut dat, i, kalang jaw sai kaw na prat tup jaw sa na re ngu kadai n lu tsun ai, asak hkrung lam ngu gaw. Rai timung, anhte chye ra gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n kabai kau da ai, i. Israel amyu sha nanhte a kaji kawa ni shut ai rai nna ngam ta timung, Karai Kasang gaw nanhte hte rau naw rai nga ai, nanhte hte n kabai kau da. Nanhte mung ya du na aten gaw, nanhte matut na naw shut na re ngai chye nga ai, Mawshe tsun ai, shi nsi shi shaloi. Rai timung, Karai Kasang gaw nanhte hpe bai hkye la na re, dai hpe chyeju ngu ai re. Dai hpe chyeju ngu ai re. Dai majaw, ya daw kaba 1 kaw na 4 hpe anhte hti yu ai shaloi, kaji kawa ni a shut mat wa ai labau hpe dum nga ra ai, hkum malap kau, hkum malap kau, Israela amyu sha ni e, dai re. Dai majaw, hpang jahtum ngu na dai kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw hpa tsun ai i? E, nanhte Hkanan mung ngu gaw, kaji kawa ni a prat kaw na ngai jaw da chyalu lamu ga re, ngai lajang da ya ai lamu ga mung re, nanhte hpe ngai lata kaw ap da chyalu lamu ga mung re, kaja dik htum ai lamu ga mung re. Rai timung, da, nanhte dai de shang wa ai shaloi, gasat gala ai lam gaw nga na re, Karai Kasang tsun nga. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Hkristan ngu ai asak hkrung lam dai re. Kalang kalang anhte Karai Kasang a chyeju hpe lu sai, i, chyeju de asak hkrung sai, mayak manghkang ngu n nga sai, machyi ai ngu n nga sai, hkrat sum ai ngu n nga sai, galoi awng dang, dai hku i, n rai nga, Karai Kasang tsun ai. Ga sadi ngu ai lamu ga de nanhte hpe ngai jaw chyalu re, rai timung, shang wa ai ten hta nanhte gasat gala gaw majan gaw nga ai yaw. Anhte a prat hkrung lam hta mung, chyeju npu kaw asak hkrung nga timung, mayak manghkang ngu ai gaw nga na re, ndai hpe mung hkum malap, hkum malap. Israel amyu sha ni kaja wa shang mat wa shaloi, hpyen law law de hkrum ai, myit daw myit hten ai lam ni nga ai. Karai Kasang hpa tsun ai, nanhte myit daw myit hten ai lam ni byin wa yang mung, nanhte hte rau ngai nga nga ai ngu hpe mung, hkum malap. Dai re. Kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta nsin chyip nga i, myit mada lam n nga sai zawn nga na myit htum ai aten ni nga, anhte hte rau Karai Kasang nga nga ai ngu hpe mung, hkum malap. Israela amyu sha ni nanhte hpyen ni nanhte hta n-gun htam latsa ram ja ai hpyen ni hte mung nanhte hkrum na re. Dai ahkying ten hta mung, ndai majan hpe awng padang jaw lu ai gaw ngai re ngu hpe mung hkum malap, Chyum laika gaw dai hku tsun. Kalang kalang anhte shawng gaw anhte pat da ai, mayak manghkang ngu gaw anhte a machye machyang, anhte a n-gun atsam de anhte tawt lai lu na n loi. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga nga ai ngu hpe nang dum nga dingsang, ndai mayak manghkang kaw na mung tawt lai shangun lu ai gaw Karai Kasang re ngu hpe mung anhte galoi mung dum nga na ahkyak ai. Dai re. Dai majaw Yaku laika daw kaba 1 daw kaji 17 hta hpa tsun ai. Kaja ai kumhpa nlang hte hte da, hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw ntsa de nna rai nga ai da. Dai ni anhte mungkan ga ntsa, i awng dang ai lam ni, sut su ai lam ni, i arawng aya lu ai lam ni, anhte a n-gun atsam, anhte a machye machyang majaw langai mung n re da. Mai kaja ai lam ni mahkra gaw htaw ntsa kaw na jaw ai chyeju kumhpa re. Israela amyu sha ni, dum mu yaw, nanhte prat tup dum mu. Nanhte Karai Kasang hpe sha nanhte adum nga dingsa, nanhte malap kau dingsa, nanhte gara zawn e mahkrum madup jum wa timung, da, mayat anhte kahti galai hti gaw lawm sai. Prat dingsa e, da, na a pru wa ai hte shang wa ai lam hpe Karai Kasang bau sin na re. Tsin-yam mahkra hta na nang hpe bau sin na, na a myit masin hpe mung Karai Kasang bau sin na re. Da, anhte MIKBC buga hpung masha ni, dai ni anhte hpe Egutu kaw na, i, Israel amyu sha ni hpe Karai Kasang shalawt dat ai zawn, anhte hpe mung nsin kaw na nhtoi de Karai Kasang Hkristan ngu na shalawt dat ai, i, kam ai hku nga, kam ai hku pra na matu n re, i, Karai Kasang tsam da ai amyu hku na matut na, mungkan de chya na matu rai nga. Dai sha n-ga, dai ni anhte American mung du wa ai, American tai na matu mung n re. Mayat tsun sai, Israel amyu sha ni Hkanan mung shang na matu jaw ai, Hkanan tai na matu gaw n re ai. Dai hte maren sha re, dai ni anhte mung kadai re ngu hpe dum nna, Karai Kasang anhte hte rau galoi mung nga nga ai, nga nga dingsa, anhte mung grin nga na re, ngu ai Israel amyu sha ni a labau, i, anhte a labau hpe galoi mung myit dum, hti re na matut hkawm sa ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re. Grai chyeju kaba sai.